Di sebuah hutan yang dulu penuh kehidupan, hiduplah seekor burung kutilang bernama Lango. Ia tumbuh di antara pohon-pohon tinggi, bermain bersama burung-burung kecil lain, dan bernyanyi setiap pagi untuk membangunkan matahari. Namun kini, hutan itu bukan lagi tempat yang sama. Pohon-pohon besar yang dulu menjulang seperti penjaga langit, kini sudah rata dengan tanah. Tanah yang dulu lembut kini kering dan retak. Angin yang dulu membawa aroma bunga, kini membawa debu yang menusuk hidung. Lango terbang rendah sambil memanggil dengan suara lirih. Pling, pling, tidak ada jawaban. Tak ada kawan, tak ada gema. Suara itu tenggelam di antara bara batang-batang pohon yang tumbang. Pagi itu, Lango mencari buah seperti biasa. Ia terbang ke tepi sungai tempat ia sering memetik buah merah kesukaannya. Tapi ketika sampai di sana, ia terhenti mendadak. Seluruh area yang dulu rimbun itu hanya menyisakan tanah yang tercabik seperti luka menganga. Pohon yang dulu menjadi tempat tinggal keluarganya telah hilang. Dengan tubuh gemetar, ia bertengger di batang yang patah dan berbisik. Di mana semua ini? Tidak ada jawaban, hanya suara gergaji dari jauh yang membuat bulu sayapnya berdiri. Lango menelan ludah. Ia memutuskan terbang lebih jauh. Tapi dari pagi sampai menjelang siang, ia tidak menemukan satupun buah. Hanya ranting-ranting kering, daun yang menguning, dan pohon muda yang belum sempat berbuah. Saat tubuhnya mulai lemah, ia melihat seekor burung pipit yang dulu sering bermain dengannya. Pipit itu terbaring lemah di bawah semak, napasnya tersengal. Pipit, panggil Lango dengan suara pecah. Pipit membuka mata dengan susah payah. Lango, kau masih di sini. Kenapa kau tidak mencari hutan lain? Tanya Lango. Pipit tersenyum tipis, senyum yang lebih mirip luka. Aku mencoba, tapi sayapku terlalu lemah. Aku tidak punya tenaga. Lango menahan tangis. Pipit perlahan memejamkan mata, napasnya semakin tipis. Pohon-pohon itu, rumah kita, sudah hilang, Lang. Ucapnya sebelum akhirnya tubuh kecil itu berhenti bergerak. Lango memejamkan mata, menekan tubuhnya yang gemetar. Ia tidak pernah merasa sendirian seperti hari itu. Menjelang senja, sebuah aroma manis samar terbawa angin. Lango mengikuti aroma itu dengan sisa tenaga, dan di dataran yang lebih tinggi, ia menemukan sebuah pohon besar yang masih berdiri. Di antara dedaunannya, hanya ada satu buah merah tersisa. Lango ingin terbang cepat, tetapi tubuhnya tidak cukup kuat. Ia menatap buah itu dengan mata berkaca-kaca. Dari dahan lebih rendah, seekor bajing yang kurus juga menatap buah itu. Bajing itu berkata dengan suara serak, "Itu mungkin makanan terakhir di sini." Lango menunduk. "Ambillah, aku bisa bertahan sedikit lagi." Bajing menggeleng lemah. "Tidak, aku juga mungkin tidak bertahan meski memakannya." Keduanya menatap buah itu lama, sepotong harapan kecil yang tak cukup untuk dunia yang terlalu besar. Akhirnya Lango memakan sedikit, hanya setengah, dan memberikan sisanya untuk bajing. Mereka makan dalam diam, penuh kesedihan yang tak bisa diucapkan. Setelah makan, Lango terbang kembali ke area tempat sarangnya dulu berada. Sarangnya sudah hilang, lenyap bersama dahan yang pernah memeluknya. Ia bertengger di tanah kosong yang dipenuhi potongan kayu. Angin malam bertiup pelan, seperti sedang meratapi hutan yang hilang. Lango memejamkan mata dan bernyanyi. Suaranya bergetar, patah-patah, jauh dari ceria tapi penuh luka. Pling, pling. Tidak ada yang menjawab. Tidak ada burung lain yang mendengar. Hanya bulan yang menyinari tubuh kecil itu. Seakan tahu ia sedang mengucapkan selamat tinggal pada rumah yang telah hancur. Keesokan paginya, Lango bangun dengan tubuh yang lemah, tetapi tekad yang berat. Ia tahu ia tidak bisa bertahan di hutan itu lebih lama. Ia menatap reruntuhan pohon-pohon yang dulu menjadi tempat bermainnya dan berkata lirih, "Aku akan pergi, tapi aku tidak akan lupa suara hutan ini." Dengan kepak sayap yang pelan, ia mulai terbang meninggalkan tanah kelahirannya. Terbang melewati batang-batang patah. Terbang melewati sarang-sarang yang kosong. Terbang melewati jejak-jejak hewan yang sudah pergi atau tak pernah kembali. Air mata jatuh dari matanya, menetes di udara sebelum memudar di antara angin. Dari kejauhan, hutan itu tampak seperti bayangan tak berbentuk. Rumah yang hilang, kenangan yang tak bisa diperbaiki. Namun jauh di barat, samar-samar terlihat warna hijau, hutan baru.
Lango mengepak sayapnya sekali lagi meski terasa seperti akan patah. Sambil berbisik pada dirinya sendiri, semoga di sana aku masih bisa bernyanyi. Dan ia terbang, semakin jauh, semakin kecil. Hingga hutan yang hilang itu hanya tinggal kenangan paling menyedihkan dalam hidup seekor burung kecil bernama Lango.